Hi, sathi khan, sob bhal ase na? Acha, moi utu din apun khan ke etu thik Nagaland gate ja la rasta, etu location to apun khan ke dikhai dibo. Etu sabi, thik etu Dimapur para ahi kena first etu Guwahati, Garampani aro etu Bokajan enika gate pai na, etu la left side te. To apun khan bi sob jane ase. To aro notun stock bishi ahi kena ase, etu karne apun khan para request kura nishina video banabo lagise. To moikhan last te jai kena ekta ekta kurina sai kena ulabo. To etu apun khan dikhi ase, first ula tu Pulsar 150 BS6 2021 ABS la ase de. Aro price tu asking price ase, etu negotiable ase, etu fix nohoi. To asking price tu 1,10,000, aro kilometer khali 10,000 birai kena ase, khali 10,000 birai kena ase. Aro price la kotha hoise koile tu koa nishina kiman moi etia apun khan ke dikhai kena jabo, sob negotiable ase, etu fix nohoi, etu karne chinta nokoribi. Aro second hoile yate ase Avenger 2019 double ABS ase, asking price tu 85,000, aro 20,000 olop plus kilometer jai kena ase. Aro condition tu apun khan eni bi dikhi ase, ekdom fresh ase, eku kiba kibi enika scratch nohoile bi kiba kibi accident enika la tu nohoi. Aro number 3 te ase Fascino 2016, asking price tu 42,000. Aro apun khan dikhi ase condition tu eni bi bhal he ase, sabi na we. Tai la condition khan bi sob thik thak he ase, aro scratch khan tu nai, second hand ase, olop solop tu pabo, ki misa kobo na. Ekdam ekta bi scratch nai koi kena apun khan ahi kena olop solop hoile bi dikhi koile tu misa koa nishina ase to. Karne second hand ase, olop solop tu pabo, hoile bi iman kiba tu nai. Aro etu ase Dio 2016 model, aro asking price tu 40,000, aro condition tu ekdum thik thak he ase. Second hand ase, ekdum showroom nishina pabole tu nohoi, hoile bi condition tu thik tip top. Aro etu Activa 2016 model, etu bi asking price tu 40,000 ase. Hoile bi moi bar bar nokobo, sob negotiable ase, etu fix nohoi. Aro etu Jupiter, TVS Jupiter 2019 model ase. Aro asking price tu 48,000. Aro apun khan dikhi ase. Na, na. To condition tu sob thik thak he ase. Aro etu ase Grazia 2019 model, asking price 50,000. Aro apun khan hudi thake na, moi kya, amo kagos khan tu kinika ase, kinika hobo, kagos khan tu chinta koribole eku kam nai, kile kagos tu pura apun khan ke clear kurina dibo, etu karne chinta nokoribi koi kena etu bi dikhai, koi di ase. Aro yate ase FZS 2016 model, aro asking price tu 65,000. Sai lobi, bike la condition apun khan. Aro etia next te ase Apache 2019. Etu 160 V4 ase de, Apache V4 2019 model, asking price 95,000. Condition tu sob thik thak he ase. Aro next te NS 200 BS6 ase de, etu double ABS koa. Etu double ABS 2021 model. Asking price tu 1,10,000. Khali 5,000 kilometer berai kena ase etu. To etu tu berai hi nai. Engine bi chalu hua nai kobo koile. Showroom laga nishina hi ase etu tu. 5,000 kilometer la tu na. Aro etu KTM Duke 200 2018 model, asking price 130. Piche, age, piche tyre sob tip top, aro accident eneka kiba kibi laga eku daki saki bi nai. Kile bike olop tight rakhi kena ase na, to pura round apun khan ke dikhabole mon, hoile bi eku nohoi, apun khan nijor ahi kena sabi, juntu apun khan bisara la paise koile to. Aro etia V3 ase, etu 2020 model ase, BS6, double ABS laga ase, aro asking price tu 1,35,000, kilometer khali 8,000 berai kena ase, 8,000 kilometer berai kena ase. This time laga stock tu bishi kamti kamti bera laga stock ahi kena ase na. To second hand hoile bi koa nishina kamti kamti berai kena to engine notun notun thake na. To body shudi to hoi, chalo second hand ase, olop solop to scratch khan to pabo, hoile bi engine, main to engine ase to na, engine para he berabo. To engine to sob tip top ahi ase. Aro etu ase ki, buji na? Aro etu ase, etu Royal Enfield Classic 350 2021 model, BS6 ase, double ABS ase, asking price 1,55,000. Aro kilometer 12,050. 12,050 berai kena ase. Apuni khan sai lobi condition kinika ase. Double ABS laga ase aro BS6 model ase, Classic 350. Iman sundor na nohoi. Taila graphics khan bi modify kurina ase, ki ki toh ekdum sabole bi sundor dikhi ase. Aro etia toh aro ekta ase, etu bi Royal Enfield ase, etu Royal Enfield Classic 350 ase, 2023 model, double ABS ase etu bi. Etu la asking price toh 1,65,000 aro 15,000 kilometer berai kena ase. Hoile bi moi apuni khan ke ete ekta duita kotha kobole mon thaka toh aftermarket la saman bishi ahi kena ase. Etu aftermarket la ahi kena ase, exhaust aftermarket la ahi kena ase, etu mud flap ase, etu ase, etu fog light ahi kena ase, etu handlebar bi aftermarket la ahi kena ase. Etu aftermarket laga 25,000 plus thousand, 25,000 plus laga saman hali kena ase ete bike te na. Hoile bi, iman hoile bi discount toh hobo. Etu toh fix laga kotha nohoi. Etu karne apuni khan pasan hoise koile toh ahi kena malik ke kotha kuribi, tai khan discount kuribo. Aro etu ase ki Splendor 2021 model BS6 ase, asking price toh 65,000, only 12,000 kilometer berai kena ase etu bi. Olop yate ahi kena enika dekhai diyo. Aro etu next ase Glamour. Etu Glamour 2021, etu bi BS6 laga ase, asking price tu 75,000 ase. Etu bi ekbar dekhai dibi bhal para. Aro etia next ula ase ki Ntorq 2021 model ase de, etu bi BS6 ase. To asking price tu 70,000. To etu Ntorq etu hoise, aro etia last tu Dio. Dio 2020 model, 65,000 asking price. To condition tu apuni khan sob dikhi loise bike laga tu na. To Koanchem la location bi moi apuni khan ke di dise. Etu karne apuni khan eku location bi confuse khabole mon kam nai. Aro moi etu owner laga yate juntu manu dukan te thake na, tai la contact number tu moi description te di kena rakhi dibo. Jodi apuni khan kiba kibi confuse khabe mon nohole bi apuni khan dusra bike lage, kiba kibi hoise koile tai khan ke huda hudi kuribo paribo koi kena etu bi janai di ase. To aji moi la video tu yate para he end kuri lobo. Morom para like, share aro subscribe kuri dibi aro moi la next video te log kuribo de. Bye bye.